Helo, blant Pencae, gobeithio bod chi'n cadw'n iawn. Croeso i'r ail fideo 5 munud tawel, lle fyddwn ni yn rhoi syniadau i chi am bethau i wneud os oes eisiau codi'ch calon, neu os oes eisiau tawelu eich meddwl. Mae gen i 2 weithgaredd i chi'r wythnos hon, fel wythnos diwethaf. Un gallwch chi wneud yn y tŷ bob dydd, ac un weithgaredd arall gallwch chi wneud pan rydych chi'n mynd am dro. Yr wythnos hon, fyddwn ni'n canolbwyntio ar gyfri. Mae chwarae gêm cyfri'n gallu helpu os ydych chi'n poeni neu teimlo'n drist, oherwydd bod e'n gwneud i chi feddwl am rhywbeth arall yn lle. Felly, heb oedi mwy, awn ni wneud y weithgaredd gyda'n gilydd. Reit te, mae'r gêm rydyn ni'n mynd i chwarae gyda'n gilydd heddi yn gêm gyfri 4, 3, 2, 1 yn defnyddio ein synhwyrau. Felly, yn gyntaf, mae eisiau ni agor ein llygaid, edrych o gwmpas a chwilio am 4 peth rydyn ni yn gallu gweld. Felly, yn yr ardd heddi, rydw i'n gallu gweld y tŷ, rydw i'n gallu gweld dail ar y coed, rydw i'n gallu gweld y bwrdd yn yr ardd, a rydw i'n gallu gweld pêl-droed fy mab. Nesa, rydw i'n mynd i wrando a chwilio am 3 pheth rydw i'n gallu clywed. Felly, wrth wrando'n ofalus ar hyn o bryd, rydw i'n gallu clywed adar yn canu, dwi'n gallu clywed sŵn rhywun yn siarad drws nesa, a dwi'n gallu clywed rhywun yn torri'r gwair. Ar ôl hynny, mae eisiau ni feddwl am beth rydyn ni'n gallu teimlo. Dim ond gyda'n dwylo, ond hefyd ar ein cyrff ni yn erbyn ein wynebau ac yn y blaen. Felly heddiw, dwi'n gallu teimlo gwynt y chwythu, a dwi hefyd yn gallu teimlo'r haul ar fy mochau. Yn olaf, mae eisiau defnyddio ein trwynau a meddwl beth ydw i'n gallu arogli. Tro yma rydyn ni'n chwilio am 1 peth. Felly, wrth anadlu'n ddwfn, dwi'n gallu arogli y blodau yn yr ardd. Ewch chi allan. Cofiwch chi chwilio am 4 peth rydych chi'n gallu gweld, 3 pheth rydych chi'n gallu clywed, 2 beth rydych chi'n gallu teimlo, ac 1 peth rydych chi'n gallu arogli. Nawr bod ni wedi chwarae'r gêm gyda'n gilydd, awn ni ymlaen i wneud y weithgaredd nesaf. Yn gyntaf, meddyliwch am bethau gallwch chi chwilio amdanynt wrth fynd am dro. Gwnewch restr ohonynt ar bapur. Gallwch chi gynnwys pethau rydych chi'n gweld ar y stryd, blodau, coed, anifeiliaid, unrhyw beth rydych chi'n dewis. Ar ein restr ni mae dant y llew, plien, mwsog, car coch, aderyn du, mwydyn, ci brown, blwch post a llygad y dydd. Tynnwch luniau ohonynt os oes plant bach yn y teulu mwyn i helpu nhw i ymuno yn y gêm. Defnyddiwch y restr wrth fynd am dro i wneud helfa fel teulu. A felly dyna ni. Cofiwch chi chwarae'r gêm gyfri yn yr ardd neu yn y tŷ, a cofiwch chi chwarae'r gêm helfa wrth fynd am dro. Welech chi wythnos nesaf. Hwyl fawr!